have just understood. Now, previously the purpose used to be different, and instantly the purpose has changed. That I have been in deep sleep. This mind had put me in deep grave, and I was just following the world as they were doing. I was taking the lead from him while previously the destination was in the world. I have to get this, I have to get this, I have to get this. It was outside. Now the destination suddenly has become within. Upparno, in the state of the present. This journey, the purpose of life is moving our consciousness from deepest bit in the body to the highest point in our body. Let's look at the blind well. Please, at the end of the state of the present, down below, the lowest point in our body, where our body touches the ground, look at that point with closed eyes. ਜੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆ ਕੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨ ਨੂੰ ਜਾਗਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜਨਮ ਲੱਗਣਗੇ। This is the only meditation which shocks our ego, shocks our ego. When we hit that point, that's the seat of our ego. When we hit that point with the greatest force, our ego is shocked. And suddenly we feel not that much egoistic. Suddenly we feel somewhat loving, somewhat humble, somewhat receptive. The ego is to be shattered. The ego is to be shattered there at that point. Hanji. Uthe ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਿਮਰਨ ਜੋ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੱਸਦੇ ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਕਿ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਧਿਆਨ ਉੱਥੇ ਰੱਖਣਾ। ਜਤ ਪਹਾਰ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ ਅਹਿਰਨ ਮਤ ਵੇਦ ਹਤ। ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਜੀ ਉੱਥੇ ਪੁਆਇੰਟ, ਉਸ ਈਗੋ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੇ ਬੰਬ ਵੱਜਣ ਵਾਲੇ। ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਉੱਥੇ ਹਿਲਜੁਲ ਪਹਿਲਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਜਾਓ, ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਓ। Feel, please. You would feel that the ego starts moving, is becoming nervous. The ego is becoming nervous that I'm going to be hammered. And there is no way to go. No way to go. She is trapped. She is trapped down there. हिरन मत वेद हथियार पौखला अगन तपता।
ਮੁੰਡਾ ਪਾਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਤਿਤ ਟਾਲੇ ਕੜੀਐ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ ਜਿਨ ਕੋ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨ ਕਾਰ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਿਹਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਕੇ ਮਿਹਰ ਦੀ ਸਿਰਫ ਉਹੀ ਇਹ ਸਿਮਰਨ ਕਰ ਸਕਣਗੇ, not everybody. How he has, while closing Japji Sahib, see how he silently placed this, the most amazing meditation in the world. When we are ready, when we are thinking कि ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਕਿ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਸੋਚਦੇ ਹੁਣ ਗਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਉੱਥੇ ਕੀ ਕੁਛ ਰੱਖਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਪੂਰੀ please, spine should be straight and that point should be hit with all our might. Guru, starting from the ribs down, the breath is to be pushed down at that point, hammered. That point is to be hammered, and the breath and his love makes that point hot, so that the ego can be hit and molded. Okay, ready? Go.
ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ। ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ। ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੀ ਜਗੀਰ ਦਿੰਦੇ ਸਨ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਉਸ ਜਗੀਰ ਦਾ ਆਮ ਕਰਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਉਸ ਜਗੀਰ ਦਾ ਉਸ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਜਨਤਾ ਰਾਜ ਦੀ ਮਾਮਲਾ ਦਿੰਦੀ ਸੀ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਛੋਟ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਖੜਕ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਜੋ ਜ਼ਗੀਰ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੈ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ। ਸ਼ੇਖੂਪੁਰੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਗੀਰ ਖੜਕ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਤੇ ਨਾਲ ਪਈਆ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਉਸ ਦੀ ਮਦਦ ਦੇਣ ਲਈ। ਪਰ ਖੜਕ ਸਿੰਘ ਆਪਣੀ ਜਗੀਰ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਦਿਲਚਸਪੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਪਈਆ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਕੋਲ ਸੀ ਤੇ ਪਈਆ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਜਿੰਨਾ ਮਾਮਲਾ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਅਸਲ ਮਾਮਲੇ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਸੀ। ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਨੇ ਆਡਿਟ ਕਰਵਾਇਆ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਅਸਲ ਆਮਦਨ ਇੰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਮਾਮਲਾ ਇੰਨਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜੋ ਇਸਨੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਇਆ ਤੇ ਆਪ ਖਾਧਾ ਹੈ। ਸੋ ਮਹਾਰਾਜੇ ਨੇ ਪਈਆ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਉਸਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਤੂੰ ਜੋ ਜਗੀਰ ਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਦਰਬਾਰ ਵੱਲ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉਹ ਤਾਰੋ। ਪਈਆ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਹਾਲ ਦੁਆਈ ਪਾਈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਉਸਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਹੋਣਾ ਫਿਰ ਉਸਨੇ ਉਹ ਪੈਸੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਹਾਰਾਜੇ ਨੇ ਖੜਕ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਉਸਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਈਆ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਇਮਾਨਦਾਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ, ਤੂੰ ਦੀਵਾਨ ਰਾਧਾ ਰਾਮ ਨੂੰ ਲੈ ਲਾ ਔਰ ਇਹ ਤੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰੂਗਾ। ਪਰ ਪਈਆ ਰਾਮਚੰਦਰ ਨੇ ਖੜਕ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਮਝਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਖੜਕ ਸਿੰਘ ਭੋਲਾ ਸੀ ਬਹੁਤ। ਸੋ ਖੜਕ ਸਿੰਘ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਈਆ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ ਦਾਤਾਰ ਕੌਰ ਵੀ ਇਹੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜਗੀਰ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਪਈਆ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਕਰੇ।
महाराज जी ने कहा कि रानी दातार कौर नूं बुलाओ। रानी नूं बुलाया गया, उसनूं पुछया गया तो उसने कहा जी कि खड़क सिंह चाहुंदा है कि भैया राम सिंह ही रवे, मैं तो इसलिए कहा सी, बाकी जो तुहानू ठीक लगता है वो करो। जदों महाराज जी ने देखा कि खड़क सिंह बहुत चाहुंदा है कि भैया राम सिंह ही रवे, सो महाराज जी ने इस शर्त ते फिर भैया राम सिंह नूं खड़क सिंह दे नाल ला दिता तो उस कोलों 5 लाख रुपया पहला जमानत जमा करवाई कि जे तू टाइम सिर मामला ना दिता तो इस 5 लाख विचों वो कट्टिया जाएगा। फिर जदों रानी दातार कौर पूरे हुए ते शहजादा खड़क सिंह बहुत उदास रहन लग पिया। राम सिंह ने भी कोई दरबार विच मामला जमा ना कराया, बहुत थोड़ा जमा कराया। महाराज जी ने सिपाही भेजे शेखूपुरे और खड़क सिंह ने कहा कि मैनू चंगा नहीं लगता कि मेरा बाप बादशाह है तो अपने लड़के ते मामला उगराउण लई सिपाही भेजे हैं। महाराज ने सुना कर लिया कि हर एक कानून हर एक लिए इक्को जिहा है, दरबार नूं मामला देना ये हर एक लिए कानून है और सिपाही इसलिए भेजे हैं कि तुहानू जिम्मेवारी समझनी चाहिए है तो जिम्मेवारी लैनी चाहिए है। सो इस तरह बहुत पक्का कानून सी महाराजे दा कि भावें कोई भी होवे, सका पुत्र होवे, उहदे कोलों भी उन्ना ही मामला लेना जिस तरह बाकी प्रजा कोलों सी। इन्नी ईमानदारी सी। वाहिगुरू वाहिगुरू। जी कल वाला जो खत न्यूयॉर्क तो कि what is to be done to win over my beloved, my father? How can I please him and make him proud of me? And one day I become victorious. इस चीज़ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਜੀ। सवाल है कि ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਮਾਣ ਕਰੇ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਮਾਣ ਕਰੇ। ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਨ ਜੀ ਇੱਥੇ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਹੈ ਕਿ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਉਨਾ ਚਿਰ ਆਪਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਰਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਅਭੇਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਆਪਣੀਆਂ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲੋਂ ਅਲੱਗ ਰੱਖ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਔਰ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੋਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਹਉਮੈ ਹੋਣੀ, ਈਗੋ ਹੋਣੀ। So there are two things to be understood about this, please. That first of all, here we have the desire that he become pleased with me.
he should become pleased with me and I should still be there. He can never accept this. बुलबुला आखदा है कि मैं की करां कि तुहानू मेरे ते मान होवे. बुलबुला समुंदर कदी भी समुंदर बुलबुले नू ऐसे करके ही प्यार नहीं करता कि क्योंकि बुलबुला असल विच है नहीं तो सुपने विच बनिया होया. ते समुंदर आखदा है तू देख तू अलग नहीं है मेरे तू ते मैं एक ही हाँ. Ocean can never be pleased with the bubble, because bubble actually in reality does not exist. In reality, bubble is also the same water as the ocean. So there is only ocean, no bubble. And when we have the desire that he should be pleased with me and I should still be there, the very first step is wrong. We want to remain, it means that we want to remain in a sleep. This cannot happen. He will not become pleased with us. Secondly, we want somebody to become pleased with us. There is a hidden agenda of our mind. Otherwise, why we want to make him pleased with us? It is not pure love. A mother loves her child not to please the child. इस चीज़ नू समझना जी. Mother loves her child not to please the child, but because mother has love in her. माँ बच्चे नू प्यार करदी उन्नू खुश करने वास्ते नहीं. वो बच्चे ना प्यार करदी क्योंकि उहदे विच प्यार है. उहदे विच प्यार है. ते सारी प्यार दी कहानी है. महाराज जी कहंदे, so it's a love story, and in love we cannot protect ours. We cannot remain and have ishq with God. It is impossible. Few days ago there was a discourse in which it was said that the ishq kills us. Ishq di kahani hai ji. ਤੇ ਇਸ਼ਕ ਵਿੱਚ ਆਤਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੁਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਇਸ਼ਕ ਵਿੱਚ ਆਤਮਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਲੇਖੇ ਲਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ. ਇਸ਼ਕ ਵਿੱਚ ਆਤਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਵਾਰੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. रह नहीं सकती. So, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ not to protect the self. To protect the self means to protect the ego. ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਚਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਕਹਾਣੀ ਸਮਝ ਲਈ. ਆਪਣਾ ਆਪ ਬਚ ਸਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ. ਜੇ ਬਚ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਸੀ. इश्क नहीं सी. एक बचन समझना जी परमात्मा दा. महाराज जी कहंदे, Ishq means to surrender to the beloved and then just become one with the beloved. To become one with him. Who would be there to claim
that he is happy with me? Who would be there to claim that he is proud of me, because me will not be there? ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੇਮ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਰ ਗਏ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਘੁਲ ਗਏ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬ ਗਏ, ਘੁਲ ਗਏ, ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਸ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ? Simply cannot happen. This is to be understood, please. Maharaj Ji says, तुझ बिन कवन रिजावे तो ही, तुझ बिन कवन रिजावे तो ही, ਰਿਜਾਵੇ। ਰਿਜਾਉਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਜਿਸ ਕਰਨ ਨਾਲ ਦਿਲ ਨੂੰ ਚਾਅ ਚੜ੍ਹੇ, ਦਿਲ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਵੇ। ਦੁਨਿਆਵੀ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਮਨ ਨੂੰ ਚਾਅ ਚੜ੍ਹਦਾ, ਮਨ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ, ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਿੱਚ ਮਨ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਦਿਲ ਹੈ। ਤੁਝ ਬਿਨ ਕਵਨ ਰਿਜਾਵੇ। Maharaj Ji says to God that who can make you so joyous? Who can give you the joy of your heart? And then the answer, Tohi. Sirf tu hi. How beautiful. ਸਵਾਲ ਕਿ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕੌਣ ਰਿਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕੌਣ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਤੇ ਜਵਾਬ, ਤੂੰ ਹੀ, ਸਿਰਫ ਤੂੰ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਮੁੰਦਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਖੇਡਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰਫ ਹੈ ਹੀ ਸਮੁੰਦਰ। ਸਮੁੰਦਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਹੋਣ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੀ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। It's so beautiful. Oh my beloved, who can make your heart feel so joyous except you? Tujh bin, except you. And the answer, just you. Only you remain joyous with yourself. You play with yourself because there is only you. There is only the ocean, and ocean plays itself, plays with itself. No other can please you because no other exists. ਤੁਝ ਬਿਨ ਕਵਨ ਰਿਜਾਵੇ ਤੂੰ ਹੀ। ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਜੀ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਸੁਰਤੀ ਜੁੜਦੀ, ਤੇ ਉਹ ਸੁਰਤੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਕੇ ਉਸ ਸੁਰਤੀ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਈ ਜਾਂਦਾ। The more of our consciousness becomes pure through meditation, through remaining attached with Him, through keeping,
through keep feeling Him, the more of God comes into our consciousness. The more of God occupies our consciousness. And that part of our consciousness which became pure and merged with God, so He plays with that. He plays with that. The rest of our consciousness, which is impure yet, that is mind's possession. So He does not play with mind. He just plays with Himself. He remains joyful, happy with Himself. Because there is only Himself. So ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸੁਰਤੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆ ਗਿਆ, ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੇਡਣਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਖੇਡਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਆਪਣਾ ਅੰਦਰ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੋ ਗਿਆ. When all of our consciousness becomes pure and we are fully possessed with God, then our inside, He keeps playing within us. He keeps playing within us, and that is when we become one with Him. That is the state when a Sikh becomes a Guru. A Sikh becomes a Guru. Sikh Guru, Guru Sikh. ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਆਪ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਿਆ, ਇਹ ਉਹ ਸਟੇਜ ਦੱਸਣੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. ਆਪਣਾ ਗੁਰੂ ਤੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਭਰ ਜਾਂਦੇ. ਤੁਝ ਬਿਨ ਕਵਨ ਰਿਜਾਵੇ, ਤੁਝ ਬਿਨ ਕਵਨ ਰਿਜਾਵੇ. Who else can make you so joyful, so heartfelt joyous, other than you yourself? तुझ बिन कवन रिजावे तोही, तेरो रूप सगल देख मोही. ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਾਣੀ, ਜਦੋਂ ਆਤਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਜਦੋਂ ਆਖਰੀ ਹਿੱਸਾ ਸੁਰਤੀ ਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣ ਲੱਗਦਾ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਪਾਸੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਿਸਦਾ. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੁਲ ਜਾਂਦੀ. ਤੇਰੋ ਰੂਪ ਸਗਲ, ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਕੁਛ ਤੂੰ ਹੀ ਤੂੰ ਹੈ, ਜੋ ਦਿਸੈ ਸਗਲ ਤੂੰ ਹੈ. ਦੇਖ ਮੋਹੀ, ਉਹ ਆਤਮਾ ਫਿਰ ਆਤਮਾ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿ ਤੇ ਸਭ ਕੁਛ ਉਹੀ ਹੈ. ਤੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਮੋਹੀ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਡੁੱਬ ਜਾਂਦੀ. ਉਹ ਆਤਮਾ
ਸਮੁੰਦਰ ਦਾ ਉਹ ਹਿੱਸਾ ਬੁਲਬੁਲੇ ਦਾ ਪੈਰ ਜੋ ਹੈ, ਬੁਲਬੁਲੇ ਦਾ ਪੈਰ ਸਮੁੰਦਰ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਆਤਮਾ ਸਮੁੰਦਰ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਕੁਛ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਬੁਲਬੁਲੇ ਵੱਲ ਵੀ ਜੁੜੀ ਹੋਈ। ਜਦੋਂ ਬੁਲਬੁਲਾ ਫਿਸ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹ ਸਮੁੰਦਰ 'ਤੇ ਆ ਡਿੱਗਦਾ ਪਾਣੀ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੁਲਬੁਲੇ ਦਾ ਪੈਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹ ਲਾਈਨ ਵੀ ਮਿਟ ਜਾਂਦੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਦੇਖਦੀ ਆਤਮਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਸਭ ਕੁਛ ਉਹੀ ਹੋਈ। ਸੋ ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ, ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਿਸਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰੀ ਕਿ ਜੀ ਬੂਹਾ ਖੋਲੋ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ in Gurbani says so. This is so beautiful that Bhagat Namdev ji says that when I recognize that it's all God everywhere, he said, then I knocked at his door. This is just a way of saying things. And God said, who are you? And I said, it's you. It's you. ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਹਿੰਦਾ, ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਰ ਖੜਕਾਇਆ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਰੇ? Who are you? And ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਜੀ ਨਾਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। How beautiful. Bhagat Namdev, his devotee, he says that when I recognize God everywhere, and there was a very thin curtain between him and me, and I knocked at the curtain. And from the other side he asked, who are you? And I said, it's you. And the curtain fell. And the curtain fell. ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਉਂ ਪਰਦਾ ਸੀ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਪਰਦਾ ਨੂੰ ਖੜਕਾਇਆ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਜੋ ਦਿਸਿਆ ਤੇਰਾ ਰੂਪ, ਤੇ ਉਹ ਪਰਦਾ ਡਿੱਗ ਪਿਆ। ਸੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਰਸਤੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹਨ। ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਤੁਝ ਬਿਨ ਕਵਨ ਰਿਜਾਵੇ ਤੋਹੀ, ਮੰਜ਼ਿਲ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਵਾਰ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਹੋਂ ਵਾਰੀ ਵੰਜਾ ਬਲਿਹਾਰੇ ਵੰਜਾ, ਹੋਂ ਵਾਰੀ ਵੰਜਾ ਬਲਿਹਾਰੇ ਵੰਜਾ। The path is not to save the self, it is just to sacrifice the self unto Him, become one with Him, dissolve the self into Him. ਵੇ ਗੱਲਾਂ ਹੋਰ ਸਭ ਰਸਤੇ ਦੀਆਂ, ਰੀਝਦਾ ਓ ਆਪ ਨਾਲ ਹੀ, ਤੁਝ ਬਿਨ ਕਵਨ ਰਿਜਾਵੇ
to hi. All other stages are stages of the journey. But the destination is the reality when is revealed. That is that he does not become pleased with anybody until he does become pleased with, of course, those who are doing noble things, doing meditation and listening to him, obeying him. He is pleased with them. But this is not the goal. This should not be the goal. The goal is to not to be. The goal is to not to be. Hanji. Hanji, Vaheguru. ਹਿਰਦੇ ਤੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਜੀ. Let us please feel the heart. ਜੀ ਪ੍ਰਾਨ ਪ੍ਰਭ ਮਨ ਆਧਾਰਾ, ਜੀ ਪ੍ਰਾਨ ਪ੍ਰਭ ਮਨ ਆਧਾਰਾ, ਜੀ ਪ੍ਰਾਨ ਪ੍ਰਭ ਮਨ ਆਧਾਰਾ, ਜੀ ਪ੍ਰਾਨ ਪ੍ਰਭ ਮਨ ਭਗਤ ਜਿਵੇਂ ਗੁਣ ਗਾਏ ਅਪਾਰਾ, ਭਗਤ ਜਿਵੇਂ ਗੁਣ ਗਾਏ ਅਪਾਰਾ, ਭਗਤ ਜਿਵੇਂ ਗੁਣ ਗਾਏ ਅਪਾਰਾ, ਭਗਤ ਜੀਵੇਂ ਗੁਣ ਗਾਏ ਅਪਾਰਾ। ਜੀ ਪ੍ਰਾਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਵਾਸ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੁਚੇਤ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਆਪਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਪ੍ਰਾਣ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਉਸ ਪ੍ਰਾਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀਆਂ ਉਹ ਤਾਕਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਜਿੰਦਾ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਢਾਹ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਕਤਾਂ ਇਸ ਪ੍ਰਾਣ ਵਿੱਚ ਹਨ, ਇਸ ਪ੍ਰਾਣ ਵਿੱਚ। When we breathe in and breathe out, or feel the breath Maharaj Ji taking in and then taking it out, that is pran. And pran contains, because pran contains God, and God is the one who creates, protects, and then destroys. So when we take the breath and become conscious about it, hold it for a few seconds and become conscious about it, we are consciously aware of that energy which creates, protects, and destroys. So when we feel the breath in the heart area, and there is God in that breath,
And God is love. So we are touched by Him. We are touched by Him. Heart is constantly in touch with the breath, because heart takes the oxygen from the breath, mixes it with the blood, and circulates it all the time. ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਪ੍ਰਾਣ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜੁੜਿਆ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਦੀ ਵੀ ਪ੍ਰਾਣਾਂ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਪ੍ਰਾਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਿਆਰ ਹੈ ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ। Because our heart is constantly in touch with the breath, and breath is containing God, and God means love. So our heart is always full of love, full of love. Let us please feel the heart. Take the breath, let's take the breath in, the pran, deep breath, and then hold it for a few seconds, and then release it. Let's do it 2-3 times, and we will feel awakening, rejuvenated, fresh, because we would be feeling God. ਆਪਾਂ ਸਵਾਸ ਲੈਣਾ ਜੀ ਡੂੰਘਾ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਅੰਦਰ ਰੱਖਣਾ, ਤੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦਿਲ ਦੀ ਧੜਕਣ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨੀ, ਤੇ 2-3 ਸਵਾਸ ਲੈਣੇ, 3, ਫਿਰ महसूस करना कि आप ताजे ताजे जय हो गए, हरे हरे जय हो गए, प्यार प्यार जे अंदर। हाँ जी, हाँ जी। 3 प्राण्स प्लीज। जी प्राण प्रभ मन आधार, भगत जी मैं गुण गाए अपार। दिल नू महसूस करना जी। प्लीज फील द हार्ट बीट। Feel the heartbeat. So,
The sound is not very loud, but it's very, very deep. ਦਿਲ ਦੀ ਧੜਕਣ ਵਾਲੀ ਉੱਚੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘੀ ਹੈ। Now, please feel. ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੱਲ ਉਸ ਦਿਨ ਤਾਰਨਾ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਕਿ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮੁੰਦ ਬੂਹੇ ਦਰ ਤੇਰੇ ਖਲੋਣ ਅੱਖੀਆਂ ਆਈਆਂ ਮੋੜਨ ਨਜ਼ਰ ਮਨ ਦੀ ਦਿਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਚਾਉਣ ਅੱਖੀਆਂ। We want to, it's the heart, not the mind, to which God becomes visible every year. It's the everywhere. It's the heart. ਦਿਲ ਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਹੈ, ਦਿਲ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਲਿਆਉਣੀ ਹੈ, ਦਿਲ ਤੇ। ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮੁੰਦ ਬੂਹੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮੁੰਦ ਬੂਹੇ ਦਰ ਤੇਰੇ ਖਲੋਣ ਅੱਖੀਆਂ ਆਈਆਂ ਮੋੜਨ ਨਜ਼ਰ ਮਨ ਦੀ ਦਿਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਚਾਉਣ ਅੱਖੀਆਂ ਵੇ ਹੇਠਾਂ ਮਦਰ। The eyes were asking for the inner eye from him. While they were doing this, my eyes heard the rhythm of the heart, so sweet rhythm, and they turned towards that sound. ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੀਆਂ ਸੀ ਉੱਪਰ ਖਲੋਤੀਆਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਹੇਠਾਂ ਦਿਲ ਧੜਕ ਰਿਹਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੀ ਜਿਹੀ ਉਹਦੀ ਮਿੱਠੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ। ਮਦਰ ਮੀਨਸ ਸਵੀਟ। ਉਹਦੀ ਮਿੱਠੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਖਾਂ ਉੱਧਰ ਨੂੰ, ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਦਿਲ ਵੱਲ ਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ। when ਹੇਠਾਂ ਮਦਰ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ, ਹੇਠਾਂ ਦਿਲ ਹੇਠਾਂ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਅੱਖਾਂ ਉੱਪਰ। ਹੇਠਾਂ ਮਦਰ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਫਿਰ ਉਧਰ ਨੂੰ ਹੋਈਆਂ ਅੱਖੀਆਂ। ਹੇਠਾਂ ਮਦਰ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਫਿਰ ਉਧਰ ਨੂੰ ਹੋਈਆਂ ਅੱਖੀਆਂ। ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਫਿਰ ਉਧਰ ਨੂੰ ਹੋਈਆਂ ਅੱਖੀਆਂ। ਹੇਠਾਂ ਮਦਰ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਫਿਰ ਉਧਰ
बड़ी हौली ते अत डूंगी नाल दिल दे सुनने अखियां। अखां ने आवाज़ सुनी धड़कदे दिल दी, हौली बड़ी उन्हां नूं आवाज़ सुनी हौली हौली पर डूंगी बहुत। तो उन्होंने अपने दिल नाल सुनी अखां ने। ये जिहड़ा अपना दिल है जी हिरदे च, ये तो सारे शहर का दिल है ना। दिल जिस तरह अपन पंज इंद्रियां हैं जी, देखना सुनना सूंघना ते स्वाद जुबान नाल देखना और पंजवां टच करना छूना। दिल जिहड़ा है ये छून दी इंद्री है। जदों आपां किसी नाल हथ मिलाउंदे हां तो हथ दी शो दिल च जाती है, तो दिल दसदा है कि इस हथ विच प्यार सी कि नफरत सी कि धोखा है कि की है। We have five senses: sense of the sight, sense of the hearing, sense of the smell, sense of the taste, and sense of touch. And heart is the sense of touch. So when we touch somebody, the heart feels whether that person is loving or hateful or deceitful. So if you touch, if by becoming totally awakened we touch somebody's hand, the heart would tell us whether that person is sincere or loving or what. So दिल जिहड़ी है छून दी इंद्री है। इसी तरह सारियां अंगां दे दिल हन आपो अपने कि जदों अखां वेंदियां कोई चीज़ तो उन्हां नूं कुछ महसूस टच करदी अखां नूं कोई चीज़ ते अखां रो पईयां। अखां दा दिल होया ना, फिर अखां दा दिल होया। अखां दे दिल नूं किसी ने टच कीता तो रो पईयां, किसी होर ने अखां दे दिल नूं टच कीता तो हस पईयां। ते अखां मेरियां अपने दिल नाल ये आवाज़ सुन लगी। My eyes started listening to the sweet rhythm of the heart, the rhythm which was not loud but which was very deep. वो आवाज बड़ी बड़ी हौली ते अत डूंगी नाल दिल दे सुनने अखियां। बड़ी हौली ते अत डूंगी नाल दिल दे सुनने अखियां। बड़ी हौली ते अत डूंगी नाल दिल दे सुनने अखियां। बड़ी हौली ते अत डूंगी
ਕਨੈਕਟ ਕਰਨਾ ਜੀ ਦਿਲ ਦੇ ਨਾਲ। With closed eyes, we are to connect the eyes to the heart, to the rhythm of the heart. ਹਾਂਜੀ, ਹੁਣ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ, now the ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ। ਹਰ ਜਿਉ ਗੁਫਾ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਕੇ ਵਾਜਾ ਪਵਨ ਵਜਾਇਆ, ਵਜਾਇਆ ਵਾਜਾ ਪਵਨ ਨੌ ਦੁਆਰੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਏ, ਦਸਵਾਂ ਗੁਪਤ ਰਖਾਇਆ। ਨੌ ਦੁਆਰੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਏ, ਦਸਵਾਂ ਗੁਪਤ ਰਖਾਇਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਰ ਜਿਉ ਗੁਫਾ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਕੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸਰੀਰ ਘੜਿਆ ਗੁਫਾ ਵਾਂਗੂ। ਇਸ ਤੇ 9 ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦਿਸਦੇ ਹਨ ਤੇ 10ਵਾਂ ਇੱਕ ਗੁਪਤ ਹੈ, ਲੁਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। Maharaj is saying that God created this human body, and this human body is like a cave, and in this cave He placed our soul, and the cave has 9 doors to it, and the 10th door is hidden. He says the 9 doors of the cave are there. Those can be seen, but the 10th door cannot be seen. That is hidden. ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤਾਰਨਾ ਸਮਝਣ ਲਈ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ 9 ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਹਨ ਜੀ, ਇਹ ਤੇ ਸਾਰੇ ਦਿਸਦੇ ਹਨ। 2 ਅੱਖਾਂ ਹਨ, 2 ਕੰਨ ਹਨ, 2 ਨਾਸਾਂ ਹਨ, ਮੂੰਹ, ਇਹ ਦਿਸਦੇ ਹਨ। ਜਿਹੜਾ 10ਵਾਂ ਦੁਆਰ ਹੈ ਸੀਸ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਉਹ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਜੋ ਸੀਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵਾਲਾ ਦੀਵਾਰ ਹੈ, ਉਹ ਤੇ 9 ਦੁਆਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਤੇ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦਾ ਹੇਠਲੇ 6 ਉਹ 6 ਦੁਆਰ ਪਹਿਲਾਂ ਲੰਘ ਕੇ ਫਿਰ 7ਵੇਂ ਦੁਆਰ 'ਚ ਜਾਈਦਾ। ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਜੀ ਪਲੀਜ਼, ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ 10ਵਾਂ ਦੁਆਰ ਹੈ, ਉਹ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਪਤ ਸਰ ਨਾਭ ਹੈ, ਕਿ 7 ਸਰੋਵਰ ਹਨ, 7 ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਹਨ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੇ। ਪਹਿਲਾ ਰੀੜ੍ਹ ਦੇ ਜਿੱਥੇ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਮੂਲ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੂਲ ਬੰਦ, ਮੂਲ ਦੁਆਰਾ
मूल द्वारा भी महाराज जी कहते, दूसरा असुर जिहड़ा प्यूबिक बोन दे हेठां, तीसरा नाभि ते, चौथा दिल ते, पंजवां गले विच, छेवां परवटियां विच, तो सतवां है। ते महाराज जी कहते वो 10वां है। हाँ जी, उसने समझ। In order to understand the Dharana is that, oh my beloved, you are saying that the 9 doors are revealed and the 10th is hidden. But the 10th door, actually, you also tell us that there are 7 doors, 7 hidden doors to go inside. The first one is at the end of the spine. The second is just below the pubic bone. The third is at the navel point. Fourth at the heart. Fifth at the throat. Sixth at the forehead. And seventh on top of the head. So you have been telling us that is the 7th door, and now to the world you are telling that's the 10th door. And what is this? You are Are you confusing them? No. You are not confusing them. You are giving them hints. Because if you say that's the 7th door, they would have no idea. So you are, so it's this Dharana is that, oh my beloved, why are you saying 10th door to the 7th door? It's because you are giving hints. The people who are on this path, they know. The others will have to search. They will have to work hard to find out the secret that it's not the only door. There are 6 others. But this is the final door. Nikkiyan te vatan lamiyan, umra nikkiyan te vatan lamiyan. Years are very short, time is very short, and the journey is very long. Umra nikkiyan te vatan lamiyan, umra nikkiyan te vatan lamiyan, umra nikkiyan te vatan lamiyan. इशारा दसम द्वार दा जो कीता, इशारा दसम द्वार दा जो कीता, गल किधर दी किधर जुड़नी आवे. 9 दरवाजियां दी अपनी गल है, होर है वो. ਇਹ 10ਵਾਂ ਦੁਆਰ ਤੇ ਇਹਨਾਂ 6 ਦੁਆਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿੱਧਰ ਜੋੜ ਦਿੱਤੀ. ਤੂੰ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿੱਧਰ ਜੋੜ ਦਿੱਤੀ. 9 doors are separate, and this door at the
top of the head is related to the other 6 doors, and you are uniting these two. Why? ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਸਮ ਦੁਆਰ ਦਾ ਜੋ ਕੀਤਾ, ਗੱਲ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਕਿੱਧਰ ਜੋੜਨੀ ਆਵੇ। ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਸਮ ਦੁਆਰ ਦਾ ਜੋ ਕੀਤਾ, ਗੱਲ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਕਿੱਧਰ ਜੋੜਨੀ ਆਵੇ। ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਸਮ ਦੁਆਰ ਦਾ, ਦਸਮ ਨੂੰ ਲਮਕਾਉਣਾ ਨਹੀਂ। ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਸਮ ਦੁਆਰ ਦਾ ਜੋ ਕੀਤਾ, ਗੱਲ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਕਿੱਧਰ ਜੋੜਨੀ ਆਵੇ। ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਸਮ ਦੁਆਰ ਦਾ ਜੋ ਕੀਤਾ, ਖੁੱਲ ਕੇ ਗਾਓ। ਗੱਲ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਕਿੱਧਰ ਜੋੜਨੀ ਆਵੇ। ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਸਮ ਦੁਆਰ ਦਾ ਜੋ ਕੀਤਾ, ਗੱਲ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਕਿੱਧਰ ਜੋੜਨੀ ਆਵੇ। ਦਸਵਾਂ ਦੱਸਦਾ ਏ ਦਰ ਸਤਵੇਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਜਾਨ ਬੁੱਝ ਕੇ ਪਾਉਂਦਾ ਅੜਨੀ ਆਵੇ। ਅੜਨੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰੋਕ ਪਾਉਣੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅੜਨੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ, ਅੜਨੀਆਂ। ਅੜਨੀ means to stop, to make someone think. Knowingly you are doing this so that those who are the merchants of truth, they will know that that's not the only door. Even though you have said that the 9 doors are there, there is only one more door. But the merchants will know, because you don't make things too clear, because this is about learning, and one has to start walking on his or her own to learn. ਦਸਵਾਂ ਦੱਸਦਾ ਏ ਦਰ ਸਤਵੇਂ ਨੂੰ। ਜੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਧਾਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਗਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਦਸਵਾਂ ਦੱਸਦਾ ਏ ਦਰ ਸਤਵੇਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਜਾਨ ਬੁੱਝ ਕੇ ਪਾਉਣਾ ਅੜਨੀ ਆਵੇ। ਦਸਵਾਂ ਦੱਸਦਾ ਏ ਦਰ ਸਤਵੇਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਜਾਨ ਬੁੱਝ ਕੇ ਪਾਉਣਾ ਅੜਨੀ ਆਵੇ। ਦੱਸਦਾ ਏ ਦਰ ਸਤਵੇਂ ਨੂੰ, ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਪਾਉਣਾ ਅੜਨੀ ਆਵੇ। ਦਸਵਾਂ ਦੱਸਦਾ ਏ ਦਰ ਸਤਵੇਂ ਨੂੰ, ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਪਾਉਣਾ
So you are saying that 9 doors are obvious. There's only one more door to go through. And that's what I believed, that there's only one door. I just have to go there and sit at that door, and he would come and meet me. No. But I was mistaken. My ego was smashed when I learned that you had to go all the way down and start the journey from there. मैं सोचा सी कि तू आखदा है ਇੱਕੋ ਹੀ ਦਰ ਹੈ 10ਵਾਂ ਬਸ ਉਹਦੇ ਤੇ ਬੈਠਣਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨੇ ਆ ਕੇ ਮਿਲ ਪੈਣਾ ਬਸ ਇੰਨੀ ਕੁ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਪਤਾ ਉਦੋਂ ਲੱਗਾ ਜਦੋਂ ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਇਹ ਯਾਤਰਾ ਤੁਰ ਹੇਠਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਤੁਰ ਹੇਠਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਜਾਈਦਾ 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਤੇ 7ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ my ego got smashed when I came to know this, when I walked the journey, my ego was smashed. I didn't know that. I thought it is just to sit at one door. जी खुल के गा ਆਖਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਦਰ ਇੱਕ ਪਾਉਣਾ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਇੱਕੋ ਦਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਸ there's only question of one door to go through. ਆਖਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਦਰ ਇੱਕ ਪਾਉਣਾ ਆਖਾਂ ਜਾਣਦੀ ਆਖਾਂ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ ਦਰ ਇੱਕ ਪਾਉਣਾ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜਾਏ ਆਕੜਾਂ ਪੰਨੀਆਂ ਵੇ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਚੀਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅਖਾਣ ਹੈ कि दुकान खोल लेनी सौखी है पर खुली रखनी बहुत औखी है इस रस्ते ते तुर पैना तुर ते बहुत पैंदे हाँ आपां पर तुरे रहना बहुत औखा है तुरे रहना बहुत औखा है एक दिन भी आपां मिस कर दिता एक दिन भी दुकान बंद हो गई तो बस वो बंद होने वाले पास से शुरू हो गई लगातार इस रस्ते ते चलते रहना जी हर रोज पहले दिन नालों भी ज़्यादा तुरना. I was saying that there is a proverb in China that it's easy to open a shop but it's very difficult to keep it open.
To start walking this path is easy. Lot of people do that. But to keep walking this, to keep walking continuously is very difficult. So please, we must do that. Otherwise, the shop will become closed one day. The journey will come to an end one day, well before the destination is approached. To all of you beautiful souls who accompanied today, thank you so much. Vaheguru, Vaheguru. Bhagat jive gun gaye apara, Bhagat jive gun gaye apara, ਭਗਤ ਜੀਵੇ ਗੁਣ ਗਾਏ ਅਪਾਰਾ, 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 ਭਗਤ ਜੀ